Sawat savaaqallu aama akunniittarfeqarput. Hutilian taasarpap sawat assarteripissan sawa iluaniittissaasaptamum atsami sisornoriukkaartar tamatsu. Atitooq aataat savaleqerarpoq. Una atsa savaleqileraami. Tomakam nutaansana sariaqar. Sunalu tamarmi sentimetereqqissaartariaqarpoq. Tastaama tamam assigiaaqqissaarniarsariumik nutaan pilersornikuum tassami tamam. Savaleqernissarsuarmi qanillilluinnarpoq. Sapaatiippat paatipsiulli qanisartuuningaan aassap. Qaamat ataasersinnerlugu savateqarfiit qoorut tulleriaallugit aaserfiineqaqattaasapput. Tis Oktober 20 qaangilaarnerattungaanu kingillitaak niliuamassak nersussuartaqassaners. Sawat akunnittarfiat marlunnik qalereeqarpoq. Tis itaasiat qulaan ataanilu tis taakkua taamat inissima usisumaam tis taamaa. Sawat savaaqallu tattorliupallaasangitsut ilimagineqarpoq. Naami uan tassami ilimanakuluuissuangila annartinermi siumukaya annartinam agguataarnikuullut. Assartorneqartullu paarilluarneqartariaqarput. Tis narstungaan nakkitigoruyortarpap qulaaniit ataaniittul aqipisimaseqanginnissa nanertuutoqanginnissa qutaanaallu isilamigissinnaasarpu nakkitigali toqusornariarsaartit sapingisartamaa.